Gaspar Afonso hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho kustu operasionál no kustu aluga ró transship segundu fó prejuízu ba Estadu Timor-Leste. Tuir Diretór Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, Gaspar Afonso nia hatene, ró ne'e gasta kombustivel litru 31.000 kada viajen, ho montante osan dolar amerikanu 30.000 resin. No kontratu ne'ebé governu halo ho ró transship segundu kada fulan governu selu kustu dolar amerikanu 220.000, no hala'o operasaun semana ida dala ida, Dili Ataúro no Dili Oekusi. Tanba ne'e Gaspar Afonso husu Komisaun Anti-Korrupsaun atu investiga atuál Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, ho nia diretór sira. Husu ba KAK atu investiga, ida ne'ebé la loos ne'e, falla hirak ne'e, euro sira-ne'e tenke fó, tenke levanta ba oin. Atu nune'e, ema hotu-hotu iha rai ida-ne'e, labele halimar ho povu nia osan. Labele fakar arbiru de'it. Tanba ró kondisaun la di'ak, la merese atu tula nia povu sira. Labele aluga hodi tula nia povu sira. Ita-boot sira maka hakarak hetan priviléjiu, povu mak nafatin hetan risku. Diretór Ezekutivu Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, Gaspar Afonso mós husu Primeiru-Ministru atu kansela partisipasaun Timor-Leste nian ba Expo Dubai. Agora na'i-ulun sira la haree buat hirak ne'e. Osan iha atu lulun malu ba Dubai, ne'e sira haree lalais loos. Mas ba situasaun povu rai-laran nian, sira ladún tau preokupa. Osan ba aluga ró transship segundu boot liu kompara ho kontratu governu ho kompañia Success ne'ebé folin aluga kada fulan dolar amerikanu 150.000. Ró transship segundu fabrikadu iha tinan 2007 iha Indonézia, no ró Success fabrikadu iha tinan 2017 iha Malázia. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.